ja on see tehtud, nii et pall on mängus. Proovib nüüd Kintra palliga kastis, esimest korda tuleb löök ja suurepärane tõrje. Päris palju nüüd ruumi on tulla paremalt äärelt külalistel. Palliga on karistusalas lööp ja napilt mööda. Aga siin nad on uuesti jälle tulemas. Tuleb pall väravätta ja nüüd on väravas. Üsna sarnane värav, nagu nad lõid kiirelt Saku Sportingule, tuli ka siit Flora vastu. Ja värava lööjaks on siis number 54 Miracle Porter, aga tegi ka väga hea eeltöö seal. Ja järjekordselt tehakse siin, on see vist lisete tammik, kes seal maas on. Kavalalt mängiti lahti ja Saar sai löögil. Tarkmeel nüüd jääb surve alla, kaotab palli ära. Ja on võimalus ja hea tõrje ja nüüd üle. Aga nurgalöök mängiti jälle lahti. Ja minnakse kaugelt löögile ja tagumisest postist. Viskub küll Volkov siin ette, aga Iko Tsuku jälle saab siin tulla ja purjetab, aga nüüd saab siis. Tuleb kolme Flora kaitse vastu praegu. Sööt Iko Tsukule. Iko Tsuku lööb ja jalaga hea tõrja jälle Vihmanilt uuesti. Ja jälle Vihman ja posti kaudu. Aga nüüd Porter päris hästi triblas, ei leidnud löögi kohta päris. Päris ohtlik löök napilt. Iga üks sinna Kintrasse ikkagi ei jõua, aga täna tundub, et... Teha pall! Ternan! Läbi pääsemas. Kaitse ära jooksis, aga nüüd on juba pall teises karistusalas. Loora omas. Mikku taite, et sender taab otse sisse! 65. minutil ja nüüd on 2-0 siis külaliste kasuks. No, ma ütleks, et nüüd on kindlasti Kintral asi tehtud, et arvestades praegust... Ja Floral siis samal ajal mäng. Vaatame, ohtlik olukord, uuesti liinid! Tammik ja see ei olnud! Saada pallilapselt. Lõpuks ta selle sai ja nüüd nurga löök. Ja ohtlikult ja käib vastu posti ära pall. Ja tark meil veel. Ei tule seda vahetust, nii et ilma asjata siin Romanovska jaotas, ei saa platsile, aga saab Kintra Balti liiga võidu 2-0 Flora üle, 4 mängu, 4 võitu siis Kintral.